Канал Алимы Шамильского района представляет. Хириял диналъул вацал, Абу-Бакр асхӀабасул къиса рехсей гьабуна хасаниб, жинда лъазеги лъачӀого бугеб хӀалалъ эхебе араб жо гъос къватӀибе лагӀун бугоха. Щайгурелъул СагӀид-афандияс къуддиса сирругьу хъвалеб буго, лъан кканиги, лъачӀого кканиги, ургьиб загьру ккани гъос жиндирго хӀалтӀи гьабулила гъоб бадула лъан кканиги, лъачӀого кканиги абун. ЛъачӀого ккаралъул бицинаро, лъазеги лъан гӀаги, нилъеца гьеб хӀарам жоялъул аслида аскӀоб цӀодорлъи гьабизе ккела. Гьасаб тема борхараб мехалъ дида ракӀалде бачӀана, гьасул РабигӀул-аввал моцӀ щвелалде цебе дун гъо прямой эфиразда вукӀунелъулха бачӀараб суал гьаб темаялъа бицила абун. ХӀебда хӀукуматалъул хъулухъалда хӀалтӀулев чи вуго ав. Ас бицунеб буго, жодоца кидаго постоянно гӀадин къаде обедалъе заказ гьабулаанила пицца. Цо диналъул вацас жинда абунила цо къоялъ, нужеца гьеб кваналеб пицца хӀалал гӀай бугищин абун. Живги кигӀан давниги щаклъулев вукӀинчӀила гьеб пицца хӀалалаб букӀиналда, ай, жинца гъолъул кӀудияб кӀвар гьабун букӀинчӀила хӀалалаб абун босулев вугӀанила жинца гъоб. Жинда абуна гъос гьеб, гьелда гъорлъ жубалеб бугеблъун буго колбаса, гьеб жо хӀалалаб гьечӀо, хӀарам бугилан абуна гъос жинда. Жинца инеги ун цӀеханила, хал-шал гьабунила гъоб гьабулеб бакӀалда. Жинда гъоба гъорлъ жубалеб батанила колбаса абураб жоха, жибго тӀад кавычках хӀалал хвараб. КӀудияб хатӀалъ хъван буго, дица балана гъоб хадуб, кӀудияб хатӀалъ хъван буго бихьичӀого хутӀулареб хӀалалъ хӀалал абун. Дие гъолъул цӀар абизе бокьун гьечӀо, щайгурелъул гьеб абулеб къагӀида бецараб жо гуро абизеги. Гьанже нилъеда лъала гьаб Дагъистаналда гьабсагӀат жиб хӀалалаблъун признавать гьабураб, нилъер гӀалимзабаз хӀалалаблъун рикӀкӀараб колбаса цо буго. Дица гьелъулги реклама гьабулеб гьечӀо, гьелъ лъала киназдаго щиб гьеб кколебали, хутӀараб колбаса кигӀан гъоз гъоб хӀалалаб цинги къайдаялъ гьабунаниги, гъозул цадахъго одновременно доб жиб хӀалаллъулареб, бусурбабазе хӀалаллъулареб болъон гӀадинаб, гъолъулги цадахъго гъого цехалда гьабулеб бугони гъоб колбаса, гъолъул гъоб анкьго нуха чуричӀого, гьаб тӀаде гьаб гьабизе бегьуларо. Гьелъ гьеб бакӀалда, диналъул вацал, гьеб буго цо суалха, гьединал жал гӀемерал рукӀуна. ЦӀодорлъи гьабе. ЦӀодорлъи гьабе, цӀакъ кутакалда гьас гьаниб цебехун бицухъе. КигӀанго нилъ бетӀергьанаб, нилъедаго гӀакъубаги бихьун, гӀетӀги тӀун, захӀматги бихьун, нилъер гӀарацги кьун дуца цо жо босананиги, гъоб жо букӀуна жиб шаргӀалъ хӀарам гьабураб, букӀине рес буго. Гьел гӀемерал жо журалел руго гьаб нилъеца кваналеб жоялда гьоркьоб, гьеб бакӀалда цӀодор вукӀине ккараб хӀал буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.